Amatungo ya leta aribwa, mwese murabizi, sinabe tubivuze twenyene. Uhereye ku mukuru w'igihugu, umushikiranganji wa mbere n'izindi nzego, bose baravuga amafaranga ya leta yibwa. Kira noneho umuntu no kwikunda birajana, nicyo gituma haba amategeko kugira ngo ivyo bintu bikingwe. Amatungo ya leta rero aribwa kandi akibwa ku rugero rwo hejuru cane. Uburorero bufatika burahari, kuko nk'uko tukunda kubivuga, twese turazi neza yuko hari inzego zo kurwanya ibiturire zashizweho. Mbere mwashaka si no mu Burundi gusa, no mu makungu. Amakungu yarabonye ko igiturire, ubusuma ari nk'icyo twokwita fléau, ikiza. Ni kiza rero kigomba kurwanywa n'abantu bose. Aricyo gituma uburorero buhari. Uburorero nukomeje kubabwira ko hari amasentare, hariho n'amafaranga agaruka n'ahari make. Tukizera neza yuko nk'ubu ndabahaye akarorero gasanzwe, twaberetse mu itegeko risanzwe rikoreshwa mu gusuzuma amafaranga leta iba yakoresheje, icyo twita mu gifaransa loi de règlement du compte et du compte rendu budgétaire y'umwaka w'2021 n'umwaka w'ibihumbi ushira umwaka w'2022, aho hariho agace hari amafaranga leta yagaruje angana imiliyaridi 21. Muri ayo mafaranga rero murumva ko ari amafaranga menshi cyane. Gusa icyo dusigaye kumenya ni ukumenya ryari yaje, abayatwaye ni bande, bari bayayivye hehe. Ivyo tugomba kubimenya kuko handitswe ngo le montant indûment perçu, ni ukuvuga ko ari amafaranga bashobora kuba baronse bidaciye mu mategeko, mugabo binyuranye na recouvrement de fonds détournés. Ni ukuvuga binyuranye, ayo mafaranga mwumva mpejeje kuvuga atandukanye cyane n'amafaranga yavuye mu bintu by'ubusuma bikurikije amategeko. Urumva ko ari ibintu bibiri bitandukanye. Mugabo rero nishyuye ku kibazo canyu, amafaranga aribwa, biraboneka mu gihugu. Umukuru w'igihugu, inzego zose zihari mu gihugu zikoresha amategeko. Igihe amafaranga agarutse bidaciye bidakurikije amategeko, ni ukuvuga yuko biba biriko bicara mu nzira zitarizo. Twebwe mutubwire amategeko, ibindi byose twebwe biratugora kumva no gutahura, kuko hadakoze amategeko ni hamwe uca usanga hagiyemwo ico twokwita guhohotera umuntu ushaka kumurenganya. Ariko amategeko ari ngaho kugira ngo yubahirize kandi akingire umuntu wese.